Federashon Akuátiko Kòrsou a sali resientemente ku nuebe atleta pa Jamaica pa bai kompetí na Carifta Swimming Championship. Nos tabata di bishita na e entrenamentu na e último training di e selekshon i nos a kòmbersá ku e hefe di delegashon ku ta Raul Hofman i tambe Nazario Martijn ku ta e coach ku ta bai ku e hóbennan. Nan tur dos ta hopi konvensí ku e hóbennan ta bon prepará i nan ta bai bin kas ku algun medaya. Nos a prepará henter selekshon eigenlijk nos nos a nos a prepará eigenlijk di di train tres kuater bes pa siman èkstra banda di e trainingnan ku ta pasa di e timnan mes ku ta tres bes den meinda trepan fe sinku or te ku mitar di shete anto djasabra atardi wanneer bo ta wak awor aki Sorry, mitad di seis pa shete or. Tin extra di como seleccion pa prepara pa e tipo di campeonato aki cu ta bin na e Carifta awo. Nos ta sinti nos ok, contento cu nos ta bay cu un delegacion di nuebe atleta, di cual seis ta mucha homber, tres ta mucha muher. Anto ya, den mi cabes ta nuebe atleta, nuebe medaya. Esaki ta mi di tres edishon di Carifta kuma ku mi debe partisipá fin na 2014, fin na 2014 i te ku awor aki, 2018. Komo ta sinta i ku bo ta prepará? Bon, mi ta mi ta di un trein basta duro ku mi tin trein tras di loma basta duro i basta ku mi lo mi bai presentá Kòrsou hopi bon na Carifta. Kua ta eventonan ku bo ta bai landa? Kuater shen, 1500 i e relay kuater bia 200. Ja, we hebben hard getraind en gewoon goed mijn best gedaan. Kom op. Uh, ik ga me concentreren op de 800 vrij en de 5 kilometer open water. Carifta ku di partisipá? Exacto, mi di kuater Carifta. Kon bo ta sinti bo pa Carifta aki? Mi ta sinti mi hopi komfortabel, mi ta kla pa bai. Kua ta eventonan ku bo ta bai landa pa Carifta aki? Eventonan ku bo ta bai landa ta 50 meter rug, 100 meter lomba anto 200 meter lomba. Bo ta den relaynan tambe? Si, mi ta den un di nan, e medley relay, unda mi sa bai landa 100 meter lomba. Prepará pa Carifta aki? Hopi bon prepará, nos a train basta. Mi a train hopi duro ke mi a lanta tur meinta sinku or tin train ke mi a sinti mi hopi bon pará pa bai lanta. Kiko bo tin lanta Carifta? Shen free, dos shen free, kuater shen free, kua shen yam ku dos shen yam. Anto Kino ku su spera? Riba kua shen yam mi ta para hopi bon so last mi a lanta un bon tempu sin sosegá ke mi ta sinti mi hopi bon riba kuater shen yam. Bo ta den relaynan tambe? Si tur. Ki bo ta kere? Ki bo ta bai hasi den? Landa duro manera semper. Mi carefta ki mi sinti hopi bon prepará. Bon, di kuantu carefta esaki ta pa bo? Di dos. Kon bo kita eventonan ku bo ta bai landa? 50 free, anda ku tres, tres relay. Kon bo ta mira bo mes den 50 free? Hopi bon. Si? Si. Ta mira e medaya un kaminda ei? Nos ta bai bera sigur be. Anto den relaynan, ki bo ta bai hasi? Tambe, no. Bo a traha duru pa e karefta aki. Bo tin un bo tin un meta spesial pa e karefta aki? Si, nan da 23 chikitu riba 50 free. Mi gevoel ta hopi bon. Mi ta ripará ku e muchanan sinti mes mas kómodo tambe, mas sinti nan hopi hopi secure den nan mes. Nan ta kla pa bai landa e kompetensia den un nivel hopi altu. Anto kla pa eigenlijk sigui pa bai pa e medayanan. Dus mi ta kasi sigur, mi ta spera echt ku nos ta gana echt un par, mi ta kere ku nos ta gana medaya tambe yori. E manera ku muchanan ta ta programá den bo bisa hori, ku nan ta echt kla pa pa bai den e Carifta Games ook. Carifta Games. Bon ya, mi ta sinti mi mes bon. Un tiki zenuwachtig, pero mi sinti mi mes bon. Kua ta eventonan ku bo ta bai landa? Landa dos shen borst, shen borst, 50 borst, shen fly ku 50 fly. Kua ta eventonan ku bo ta bisa esaki ta bai ta esun di mi? Bon ya, mi ta kere ku e 50 fly ku e shen ku dos shen borst. Bo ta tin un meta spesial pa Carifta Games? Bon ya, mi kier a purba di landa un 56 riba e Dos shen borst, anto bon ya pa mi tempu riba e shen por ta ku e medaya riba e 50 fly. Bo ta den relaynan tambe mi a komprende? Si, mi ta den relay tambe. Ki bo ta bay hasi den? Ta bo ta sera? Ya, mi no sa ainda, pero mi ta buta un kos si. Pero nan tin hopi hopi fe ku nan ta bailando bon anto nos a nos a train bon nos muchanan a train bon nos a hasi un entrenamiento di kasi 48 training mainta dus nos a train duro nos a train duro anto e bishita na e trainingnan tabata bon dus nos nos ta satisfecho ku e trainingnan anto awor naturalmente ora bo yega kompetensia semper nerviosismo ku sierto otro kos ta tuma un ròl pero Manera mi a bisa nos ta look forward pa e medayanan si. Nou, ik heb hard getraind. Gewoon hard trainen en zo. En ja. Um, wat is de afstand die je gaat zwemmen? Ik ga 100, 200 en 400 vrij en 5 kilometer over water. En hoe denk je, hoe, hoe staat het, hoe voelt het? Ik voel me heel zenuwachtig ervoor. Maar ik denk wel dat het goed gaat. En ik hoop wel dat ik een tijdverbetering krijg. Heb je een speciale doelstelling met deze Carifta? Op een van de evenementen die je gaat zwemmen? Nee, niet echt. Ik ga gewoon op alles. Je gaat ervoor? Ja. Nos ta bin ku sigur sigur ku medaya bek. Mi ta kere tur hende ke ta pendiente aki otro siman, awe net un siman, nos ta hasi nos bes pa nos manda bandera di Kòrsou live atrobe. Bon, un plaser.